Tuzing ni ceu dawh sunglawi hna zong dam le lawm tein a kan tlunter i Jeremiah kan cawnmi zong peh kho ṭhan dingin caanṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih damnak pek a Pathian kan cawnmi zong pehpi kho ṭhan dingin caanṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih cio khawh nakhnga like le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Sicun cawnnak chungah kan lut colh ko lai i Bible Cathiang ka van rel lai. Johan dal nga caang 24. Biatak kan chimh hna, ka bia thei i a ka thlahtu kha a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei. Amah cu biaceihnak a ing lai lo, sihmanhsehlaw thihnak in nunnak ah a lan cang. Biathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka Pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i thlacam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in cing a kan lakpiak colh te lai. Pathian sinah thla ka cam lai. Aw thianghlim kan dawtu Jehovah kan Pa, zing zong an ṭhatnak kan hmuhter ṭhan i zum hmangin na bia ah hawikomhnak nei kho ding i caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Hi caan na kan pekmi chungah hin nangmah lamhruainak ṭhiamṭhiam kan herh i na bia a sining in a thei ngai i a cohlangtu le a nunpitu kan si khawh nakhnga ding caah na lamhruainak kan herh ko. Na kut ah kan i cham. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tuzing zongah a sunglawi ngaimi caan ah kan van i tong ṭhan kho hna i lawmh awk ngaingai a si. Baibal kan cawn cuahmahmi hi profet hna cauk i a pahnihnak a simi Jeremiah cauk a si. Tuzing hi dal 20 le dal sarihnak kan phak zing a si. Kan cawn tawn bantukin hi dal 20 le dal sarih ah hin zeidah um timi ka rel lai i a tanglei hrilhfiahnak tete kha Paul nih a kan relpiak lai i herh ahcun a Baibal te kan rel caan zong kha a um te lai. Ka van rel lai i ngai hna usih. Dal 20 le dal sarihnak khi sal le hngawngkual tahchunhnak tah timi ṭialnak a si. Kan chim tawn bantuk khan Pathian nih hin profet hna sinah bia lawng in a chimter lo i a chimmi bia kha tahchunhnak hmangin a pungsan, a muisam le a thlam in a langhter lengmang ti hi kan hngalh a herh i atu caan ah hin hi ka dal 20 le dal sarih in zeidah kan hmuh tiah cun ngawngkual tiah kei cu ka leh i Zeicahtiah cun thil kan phurhnak ah hin nu nih seihnam an hman i pa cu hngawngkual kan hman. Cucaah cun pha kha hngawngkual, Mirang nih joke an timi kha hngawngkual ah kei cu ka leh. Cucu zeidah tahchunh tiah cun sal hngawngkual ti kha tahchunhnak si. Sal caan cu hngawngkual bantuk si i caw le nak khi lei an thuanter tikah an hngawng ah hngawngkual an banh. Cu hnu lawnglawng an duh ning in an tuah khawh hna. Cu bantuk cu atu hi tahchunhnak in langhtermi a si ti kha kan theih a herh taktakmi a si. A tanglei fianternak ngai hna u sih. Dal 20 le dal sarih, caang khat in caang sarih. Edom, Moab, Ammon, Tar le Zidon siangpahrang kha Judah siangpahrang sinah ra in Pathian nih caan khat chung a rianṭuantu dingah caangruk a hmanmi Nebuchadnezzar ralchanh dingin an i pum. Aw ka mah hika hin fel tein kan theihmi cu Nebuchadnezzar Babylon siangpahrang ralchanhtu dingah hin Pathian nih caan khat chungah mi zeidah a hman a ti ahcun Edom, Moab, Ammon, Tar le Zidon siangpahrang hna kha Judah siangpahrang sinah an ra. Mah kha hna nih khan Babylon siangpahrang kha an doh te lainak kong kha a si. mah hi caan khat chung ca lawnglawng a si ti zong kha kan theihfian a herh ngaingaimi a si. Le bawmtu hi a rak kawl tawn. I Israel siangpahrang zong nih khan bawmtu dangdang kha ai kawl. Asiman a donghnak ah cun Assyria ah sal a tang ṭhiamṭhiam. Hi Judah zong nih hin bawmtu a kawl ko lai nain a donghnak ah cun Babylon sal ṭhiamṭhiam ah khan a tang te lai ti belte cu kan theih ding a si. A tanglei fianternak kha ngai hmanh usih. Dal 20 le dal 7 caang 8 in caang 11. Jeremiah nih Nebuchadnezzar kha ralchanh lo ding le a sinah i pe dingin a chimh hna. Zeitintiah salcannak in luatnak lam umchun cu Nebuchadnezzar sinah i pek lawnglawng kha a si, tiah hngawngkual hmangin hmelchunhnak he ruahnak a cheuh hna. Ah, mah hi bak hi si. Ka chim cia bantuk khan bia lawng cun a si kho lo ti kha hngalh ca Pathian nih khan tahchunhnak bakin a piah bakin a piah mu. Action bakin a piah tinak a si. Cucu zeidah a si tiah cun Babylon siangpahrang sinah hin a pum aa ap lo a si ahcun surrender a tuah lo a si ahcun luatnak dang a um lo. Cuvang i sal hngawngkual kha aa lak i hi bantuk bak khin na si lai ee timi kha Jeremiah nih hika ah hin a chimmi a si. Cun hika a hramthawknak te Nebuchadnezzar timi kha cafang palhmi te zong kha remh i zuam mu. Nebi timi kha Nebuk ti kha si i kha palhmi si ti kha thei hna usih. Kha a tanglei fianternak ngai hna usih. Dal 20 le dal 7 caang 8 in caang 11. Jeremiah nih Nebuchadnezzar kha ralchanh lo ding le a sinah i pe dingin a chimh hna. Zeitintiah salcannak in luatnak lam umchun cu Nebuchadnezzar sinah i pek lawnglawng kha a si, tiah hngawngkual hmangin hmelchunhnak he ruahnak a cheuh hna. Aw, mah khakha tu i kan chimmi kha si. Zei ruangah tiah cun bia lawng cun tlam a tling lo i a chimmi bia kha a taktak in a langhter i hngawngkual kha aa lak i a hngawng ah aa banh i zohhmanh u hih, nan i pek lo si ahcun sal hngawngkual bak ah nan tang lai i cucu zeitin hmanh in luatnak a um lo timi kha i prophet nih khan a chimmi kha action hmuh khawh bak le tongh khawh bak thil in a langhtermi a si ti kha philh hna hlah usih. A tanglei fianternak ngai hna usih mu. Dal 20 le dal 7 caang 12 in caang 22. Babilon siangpahrang sinah i pe lo dingin profet deu hna nih an chimmi kha ngai lo dingin Jeremiah nih siangpahrang Hezekiah le tlangbawi hna le mibu vialte zong ralrinnak pe in ruahnak a cheuh hna. Thinchia awkah aa tlak taktakmi cu Pathian nih profet hna a kawh i a thlah lio ah hin profet hi an um lo tiah ruat hrimhrim hlah u mu. Profet hi an um ko. Zeicahtiah cun kan cawn ciami ah khan philh lo mu. Zeidah kan cawn tiah cun cunglei pennak miphun pahra an tomi pennak ah Ahab siangpahrang chan lio kha zoh hmanh u law profet 400 bak dawh an kal i a sinah e, lih bia an chim ko kha. Kha lio ah khan profet a hmaan cu pakhat lawng. Profet deu kha 400 an rak um cang. Kha hna kha profet sianginn ah a kaimi an si, philh hrimhrim lo ding. Cucaah Jeremiah chan zong ah hin profet an um lo a si lo. Profet sianginn ah a kaimi profet tampi an um ko. Asinain a deu ah an i cang dih. Zeiruang ah a deu an i can ti ahcun siangpahrang mithmai zoh in bia an chim cang. Mu minung mithmai zoh in bia an chim i rawhralnak le temtuarnak kha a phan lai ti kha an chim ngam ti lo. Cucaah cun siangpahrang hmai zoh in rawhralnak si loin teminnak si loin thluachuah vanluhnak lei kong nuamhhneihnak kong kha an chim. Mah lio ah cun Jeremiah nih hin hika ah profet. deu hna bia chimmi kha ngai bak lo dingin siangpahrang Hezekiah le tlangbawi hna le mibu kha a cawnpiak hna. Cucu a biapi ngaingaimi a si. Ka chim tawn bantukin nihin zongah hin cawnpiaktu deu tampi kan um Laimi lak zongah. Cawnpiaktu deu lakah a tam deuh cu Baibal sianginn a kaimi an si. Mah kha khuaruahhar a simi cu si cu. Cucu hika atu i Faith Defending Ministry page ka tuahmi zongah ka chim lengmang mi hi a si. Laimi lak zongah hin cawnpiaktu deu a cawnpiaktu cu hrin ṭhan bak loin liberal theology cawnnak Bible sianginn a kaimi pawl hi cawnpiaktu deu bak ah an i cang. Pathian biatak an nunnak nih a pemh ti. Mah kha kha mipi zong nih kan hngal ti lo Laimi hi khuaruahhar ngaingai kan sinak cu si. Kha atu cu dal 20 le dal 8 kan phan i ka van rel ta lai mu. Dal 20 le dal 8nak hi profet deu Hananiah chimmi bia le dantatnak a sinak kong ṭialnak si kha atu ka chimmi ka si. Mai dal 20 le dal 8 ah hin profet deu a simi Hananiah timi nih anih zei kong dah a chim timi kha a tanglei hrilhfiahnak kha kan ngai hna lai cu kha ngai usih mu. Dal 20 le dal 8 caang 1 in caang 4. Babilon saltan cu kum 70 si loin kum hnih chung lawng a si lai tiah profet Hananiah nih a ti. Aw kha. Pathian nih kum 70 sal nan tang lai a timi kha profet deu nih cun a si nemmam lo, 70 si nemmam lo, kum hnih te lawng a si lai timi kha hika ah anih profet deu nih a chim ai. Zeiruang ah tiah cun siangpahrang mithmai le mirum hna mithmai kha an zoh. Kum 70 cu sal si a fak tuk i kum hnih chung cu tlawmte a si ko timi kha hnangamnak lei, daihnak lei khan bia an chim. Mu cucu profet deu an sinak cu si. A tanglei hrilhfiahnak kha van ngai hmanh u sih. Dal 20 le dal 8 caang 5 in caang 9. Jeremiah nih Amen pe in na chim ning tein Pathian nih tuah tak seh tiah serhleih le bia in a tongh. Aw, ka van rel hmanh lai mu. Sang nganak. Profet Jeremiah nih tlangbawi hna le Jehovah inn ah a dirmi mibu vialte hmaiah profet Hananiah sinah profet Jeremiah hrimhrim nih Amen. Cu bangin Jehovah nih tuah tak seh. Jehovah inn umkheng le sal ah kalpimi vialte kha Babylon in hi hmun ah kirpi dingin na phuanmi cu Bawipa nih tuah tak seh, a ti ko cu. Kha van ruat hmanh u. Mah hi serh leh bia bakin Amen na chimmi cu siseh mu, kum hnih te lawng cu hei siseh tiah a ti ko cu. Asinain a tanglei hrilhfiahnak kha van ngai hmanh u sih law. Dal 20 le dal 8 caang 10 in caang 11. Profet deu Hananiah nih saltan cu kum hnih lawng a si lai tiah bia in a chimmi kha fehternak ah Jeremiah bunhmi thing hngawngkawl kha a lak i a khiah. Ah, an ruat hmanh mu. Hananiah zong nih cun Amen Jeremiah na ti kha a si tak seh van timi kha aw a van ti. Jeremiah nih hngawngkual aa bunhmi kha a lak i a khiah ko cu. Cu ruangah saltannak kum hnih te lawng si lai, a rau lai lo, a fa a sau lai lo ti khan profet deu nih hnangamnak le ṭhatnak le kong khan a chim cang. I asinain khaka khan a tangah khan zeidah kan hmu timi kha hrilhfiahnak van ngai rih hna usih law. Dal 20 le dal 8 caang 12 in caang 14. Babilon saltan cu kum hnih si loin kum 70 a si lainak fehternak caah Hananiah nih a khiahmi thing hngawngkual ai ah thir hngawngkual kha Jehovah nih a serpiak. Aw, ka van ruat hmanh mu. Caang 12nak khan ka van rel hmanh lai. Profet Hananiah nih profet Jeremiah hngawngkual in hngawngkual a khiah hnuah Jeremiah sinah Jehovah bia kha a phan. Kal law Hananiah sinah hi bangin va chim. Hi bangin Jehovah nih a chim, thing hngawngkual kha na khiah i a ai ah rawl ah thir hngawngkual na serpiak lehlam hi ta. Zeitintiah hi bangin Israel Pathian ralkapbu Jehovah nih a chim, Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih rian kha an ṭuan khawh nakhnga hi miphun vialte hi thir hngawngkual kha banh an si. Anmah rian kha an ṭuan lai. Thingtang i saram hna zong amah kha ka pek hna, tiah a ti. Cu ruangah cun profet deu Hananiah nih a khiahmi thing hngawngkual ai ah thir khiah khawh lomi hngawngkual kha Pathian nih a serpiak cang. Kha cuti bak cun bia lawng si loin langhtermi bak mithmuh kuttongh khawh bakin thil kha a cang tawn. Cucaah cun hika zawn ah kan theih dingmi cu a biapi ngaimi cu profet deu hna nih cun minung mithmai an zoh i ṭhatnak le kam lawng tein an chim. Asinain profet deu a si lo i Pathian thlahmi nih cun an temtuar lainak a fahnak kha a fah khawh chung an chim i cu ruangah saltan zong kha kum hnih si lo kum 70 a si lainak kha an phuanmi a si. A tanglei hrilhfiahnak kha van ngai ta usih law. Cang 28 caang 15 in caang 17. Pathian thlahmi si loin profet deu a si i lih kha mizapi a zumhter hna caah Jeremiah nih Hananiah kha kum a dih hlan hrimhrim ah a thih lainak kong kha a phuan i a phuan ning tein a thi taktak. Kan ruat hmanh u, mah hihi khuaruahhar ngai si. A Bible kha ka rel hmanh lai mu, caang 15 17 te lawng ka si ko i. Profet Jeremiah nih profet Hananiah sinah, ngai hmanh Hananiah, zoh hmanh Jehovah nih an thlah lo. Asinain hi mi hna hi lih kha na zumhter hna. Cucaah hi bangin Jehovah nih a chim, zohhmanh vulei cungin kan hloh lai. Jehovah ralchanh in ral thawhnak kha na cawnpiak hna caah tu kum chungah na thi lai, tiah a ti. Cuticun cu kum li lio ah thla sarihnak ah profet Hananiah cu a thi. Van ruat hmanh u. Cucaah cun lih kha na zumhter hna. Cu ruangah cun mibu na hlen hna caah na thi lai, a ti a thi tak ko. Khuaruahhar ngaingai si ti. Cu ruangah cun nihin ah kan ram zong ah hin mu ka chim cang kha lih an zumhter ko hna. Cu bianabia kan ram ah a lar ngaimi cu Adam ruangah misual kan si lo ti hna hi Baptist pastor nan kalpi mi si cu mu. Mah hin lih dawh si cu. Bible ah lih bak si ti kan theih cu. Kha kha sek cheukhat nih an zumh khawh cu. Van ruat hmanh u. Bible ah Rom dal nga caang 12 ah mi pakhat ruangah vawlei cungah sualnak a lut i cucaah mi vialte kha thihnak nih a tlaih dih. Cu ruangah cun Adam sualnak ruangah mi vialte misual kan sinak Bible nih a ṭial ko mi kha Adam ruang misual kan si lo hna an ti. Lih an chim kha kha zapi in an zumh khawh ko cu. Cucaah cun kan ram zong hi ṭha tein ruat hmanh u ngaihchia ngai kan sinak kha um. Zeikhom hmanhsehlaw a tanglei i kha kan van zoh rih lai i dal 20 le dal kuanak van rel si ka rel lai i dal 20 le dal kuanak hi saltangmi hna sinah Jeremiah nih ca a kuatmi kong ṭialnak si kha. Saltangmi hna sinah saltannak hi voikhat lawng si lo cu mu ṭhip khatnak ṭhip hnihnak ṭhip thumnak an tuah si cu. Cu ruangah cun sal a tangmi hna Jeremiah nih ca a kuatnak kong cu dal 20 le dal nga dal kua hin kan hmu i cucu a tanglei fianternak ngai hna usih. Dal 20 le dal kua caang khat in caang 23. Hi cakuat hi BC 597 ah Judah mi 3023 Babilon nih sal ah a kalpimi hna sinah kuat a si. Daite i khuasa ding caang li in caang kua le kum 70 hnu ah Pathian khamhnak kha hngak ding caang hra in caang 14 le profet deu Ahab le Zedekiah caang 21 chimmi bia kha biapi ah ruat lo dingin thazaang a pek hna. Ah, Cucaah cun profet deu atu a thi ciami Hananiah hna nih kum 70 si lemmam lai lo a timi kha lih na zumhter hna ti i Jeremiah nih chiat a ser i a thi colh kha mu. Midang zong kha an um rih cu mah hi Ahab le Zedekiah te hna mu profet deu Ahab le Zedekiah te hna an chimmi bia kha zum hrim hrim hna lo tiah profet he Jeremiah nih cun ṭha tein ca a kuat hna i Kum 70 bak nan um lai. Ṭha tein um ko u kum 70 sung cu. Cucaah cun kum 70 hnu tu ah Pathian nih an luatter hna lai tiah a timi kha an zumh khawh nakhnga ṭha tein hihi ca a kuat hnanak kha felfai tein kan hmuhmi a si. A tanglei fianternak ngai rih u sih law. Dal 20 le dal 9, caang 24 in caang 32. Sal ah a tangmi lakah hruaitu cheukhat nih Jeremiah cakuat kha an ralchanh. Profet deu Shemaiah chimmi bia kha tlangbawi Zephaniah nih Jeremiah hnatheih ah a rel tikah Jehovah ralchanh in ralthawhnak kong kha a cawnpiak caah Jeremiah nih fakpi in a ralchanh i sual a phawt. Ah, van ruat hmanh u. Sal an tannak hmun zongah Profet deu kha an um ṭhiamṭhiam ko cu mu. Cu profet deu lakah cun hika kan hmuhmi cu Simai timi kha Simai timi kha profet deu si. Mah kha nih khan Jeremiah chimmi kha a ralchanh hoi cu. Jeremiah mang in Pathian nih ai phuanmi saltannak hi kum 70 a si lai ti a chimmi kha an ralchanh i an duh lo i a si lo ti an ti ṭhan hoi cu. Cu ruangah cun kha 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 kong kha Jeremiah nih i ralring u. Pathian biatak tu si loin a deu. A deu in mi hnangamnak an pek. A deu in mi kha ruahchannak an deihter. Cucaah cun kha bantuk a deu i ruahchannak le hnangamnak kha zum hlah u. Kum 70 nan tang ko lai timi kha hika a fehternak kha a chim ṭhanmi a si ti kha kan theih a herh taktakmi a si. Kha dal 30nak kha van, van kal lawlaw si law dal 30nak hi hmailei ah Judah mi le Israel dirter an si ṭhan lainak kong ṭialnak a si kha. Hihi profet hna nih an chimmi kha kan chim cang kha. Profet hna nih cun Pathian sin an hmuhmi paoh kan chim ko. Rawhralnak an chim cuahmah lio ah hin rawhralnak a dih tikah an dirter ṭhannak Pathian nih a dirh ṭhan lainak kong le Pathian nih daihnak hnangamnak a pek ṭhan lainak kong kha an tenh chih lengmangmi a si ti kha philh hna hlah usih law cucu atu dal 30 ah hin kan hmuhmi kha a si ti kha thei hna usih mu. Kha a tanglei fianternak te kha van ngai usih. Dal 30 caang 1 in dal 32 caang 44 tiang ah Jeremiah nih a rauh hlan ah an ton laimi biaceihnak pinlei ah saltannak in kir ṭhannak le hmailei caan i Bawipa ni ah Israel mi vialte kha Biakam Thar chungah khumh an si tikah thil vialte tharchuah a si lainak kong kha chawnhmi le a zohmi a si. Oh, yeah, khakha ṭha tein kan theih a herh ngaingaimi cu si. Ka chim cia bantukin Sal ah an tang bak ko lai. Babylon ah kum 70 bak an tang lai i harnak an tuar hnuah kha pin lei ah khan zei can dah an can ṭhan lai. Pathian nih kha hnu ah khan an caah ni ceu dawh thar a serpiak hna lai ti ka phuan i mah cucu kan chim ciami le kan nolh lengmangmi kha philh hlah u. Kum 70 sal an tan hnu ah cun Persia siangpahrang ramza le ram 20 le ram sarih bak uktu ah Pathian nih a van ser i India ram tiang in a rak uk. Kha hna hmang khan saltannak in an lut i cun tharchuah an si lainak kha fel tein hika Prophet Jeremiah nih a van chim ṭhanmi a si ti kha philh hlah usih mu. Kha a si ahcun a tanglei kha van ngai sih law. Dal 30 caang 7 Jacob vansan nih hihi kum 1000 uk dingin Jesuh a rat hlan i harnak caan kum 7 kong chimnak a si. Aw, kha Pathian bia hi kan ṭhen lo ahcun thlennak ah kan kal lengmang. Cucaah Paul nih Timote sinah cakuat a ṭialmi voihnihnak dal 2 caang 15 ah Biatak bia hmaan tein ṭhen a thiammi rianṭuantu cu ningzah a herh lo bangin a ti. Biatak bia hi hmaan tein ṭhen ding. Mirang holh ah rightly dividing the word of truth ti bak a si. Cucaah biatak bia nawlbia caan i a ummi nawl Bible nawlbia caan ah chiah ding, Zaangfahnak caan cu zaangfahnak caan ah chia ding. Zaangfahnak a dih hnu a harnak caan kum sarih chung cu harnak caan ah chia ding. Cu pinah kum thongkhat uknak a um lai dingmi kha khati khan Baibal nih a ṭhenmi ning tein kan ṭhen lo ahcun tlinnak ah kan um kho ti kha thei hna u sih law hika Jacob vansannak timi zong mithiang a lak bakin kum sarih harnak chungah thil a cang lai dingmi a si. Cu kum sarih harnak a dih tik lawnglawng ah kum thongkhat uknak timi a um lai ti Baibal nih a chim ning a si ti hi kan theih a herhmi si. A tanglei fianternak ngai hna u sih. Dal 30 caang riat cu nih hihi Bawipa nih Messiah uknak tangah Israel tharchuah a si lainak kong he aa pehtlaimi a si. Ah, cu ni a ti tikah zei ni hme kan ti si ahcun hi Bawipa Messiah an timi atu ah hin Israel mi hna nih hin Jesuh hi an hngal rih lo. Mu Israel le America hi hawikom taktak an si i cucu thisan hawikomhnak si. Biaknak ah cun an i hawikomh nemmam lo. Zeicah America cu biaknak ah Khrihfa an si. Atu Israel cu Khrihfa cu an si nemmam lo. Jesuh cu an zum lo. Asinain mithiang lak a dih bak ah hin Israel mi nih hin an Messiah kha an hngalh ve lai timi hi cu za ah za zumh khawh si. Cuka lawnglawng ahcun Messiah uknak tangah tharchuah an si te lai timi kha hika Baibal ah kan hmuhmi si. Mah kha Baibal nih ka chim a chimmi kha a ṭhen zia kan thiam cu zeitluk in dah a biapi timi kha tuzing ah thei hna usih. A tanglei fianternak kha van ngai rih usih law. Dal 30 caang 17 in caang 22. Hmailei ah Pathian nih Israel thluachuah a pek laimi ah telhchih a simi cu taksa le thlarau lei damnak caang 17, Jerusalem le mizapi tharchuahnak caang 18, David hrinthlak chungin Messiah Siangpahrang pennak fehter caang 21 le Pathian he i hawikomhnak caang 22 hna an si. A ṭhat khawh ning cu mu. Mah hin ṭha tein a caang zong cuka tiang khaka tiang tiah ṭhenmi hna hi nanmah te zong in a Bible kha rel va ti mu law hika zawn hi mu study Bible a neimi hna nih cun ṭha tein zoh va ti mu. Hi Bible a cawngmi hna study Bible hna nan ngeih lo si ahcun mu ngeih zong i ti mu. America i ka rak kuatmi kha a hmanung bik dihnak bak a si. Atu hi Mike ni Bawi bik sinah khan Mai Lungmili Ministry ah an hruaitu pakhat simi sinah khan ka chiah ko kha a dih dengmang cang lai dah ka zumh. Cucaah cun nan ngeih rih lo ngeih zong i va tim bak u. Lawh va rel u. Hika kan chimmi cu mu caang 17 ah zeidah um timi hna kha Hmailei ah Pathian nih Israel thluachuah a pek lai mi ah telhchih a simi cu taksa le thlarau lei damnak. Taksa lawng si lo, thlarau lawng si lo, taksa le thlarau damnak bak kha a tlung te lai timi kha a chim i cu hnuah Jerusalem le mi zapi cu tharchuahnak an nei te lai i khakha caang 18 a um. David hrinthlak chungin Messiah siangpahrang pennak fehternak cu caang 20 le caang khatnak ah a um i Pathian he i hawikomhnak timi kha caang 20 le caang hnihnak a si. Mah kha ṭha tein nanmah zong nih i va rel u la a bia kha ṭha tein va zoh ve u timi kha a thar in tuzing ah hin kan i ca i kha zeikhom man sila tuzing hi dal li kan kal manh i lawmh awk ngai si. I nazi a cheu chung lawng hi caan kan hmang tawn. Zeicahtiah cun ramdang a ummi tampi hi aa manh lo ngaimi nan si kha kan theih caah nazi a cheu chung te caan nan pekmi zong hi a sunglawi i tuzing ah kan theihmi hna profet chan ah profet deu an rak um. Kana nih khan minung mithmai an zoh. Jeremiah nih teminnak le temtuarnak kong a chim lio ah daihnak he hnangamnak in an rak chim. Kum 70 saltan a ti le kum hnih te lawng si lai nan ti. Cu bantuk profet deu an rak um bantuk khan nihin kan caan zong ah hin cawnpiaktu deu zeitluk in dah an tam timi zong hi a thar in kan theih kan lung kan i fim hi a herh tak taktakmi a si. Kha tu zing ah Pathian bia ngaitu vialte nan cungah Pathian thluachuahnak thar in tlung ko seh. Amen. Amen. Upa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Sicun kan donghnak ah ka pa nih thla kan campiak lai i a cam dih in kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka cam ta lai. Aw thiangmi ka Pa, tuzing ah hin na ṭhatnak kan hmuh. Hlanlio na miphun hna sinah na thlahmi profet Jeremiah kong le cu lio caan ah profet deu an rak umnak kong te hna thar in kan ngaih kan theih. Cucaah cun kan theihmi hi a ngai a thei ngaitu vialte zongah thluachuah kan pek piak law nihin kan caan ah cawnpiaktu deu cawnpiaktu hmaan lo chung zong in ralrinnak kan neih khawh nakhnga lam kan hruai hram ko. Hmailei kan cawn ṭhan lai nak ding kan caan zong na kut ah kan i chan. Nangmah nih caan ṭha chungah kan hruai hram rih ko. Sunparnak tu na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha zan i ummi ca a mang ṭha u, chun i ummi ca chun ṭha u mu.